Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Salamat ka na po Diyos. May tayo ti Apo at nangarabi kakupsat. Salamat king kuana at dati tayo manen. Inikan na tayo manen iti gundaway ang kakadwat at nangarabi. Nagday-dayo king kuana. Iti programa na iti tangatang iti dalan di na santo. Siyak ni kapsat yung Armando J. Kiray Jr. Manipod pa dito barang panikitarlak. Ang kadwat at tamat karabi ni Sister Erica Jane Manisa Cruz. Manipod pa yung Matala Trinidad Benguet. Kan giti kakadwa tayo diti platform ni Shannon May Retbado. Sunod tayo operator tayo. Narabi kan giti kakabsat tayo diti likod diti programa tayo kat salamat kini Apo Dios sa tumultulong. At tayo amin may dalan dayto nga programa na iti tangatang iti dalan iti kinasunto. Na imbang ngarabi kapsat Erica. Amen. Naimbag nga rabi imatkan ka, Brother Armando. Amen. Salamat kini Apo Dios tangarabi garod kapsat. Kat ti panangrugi dito programa ket dawatan tayo ti panagkararag ni Sister Laika ti mga nangulo kada tayo ti panagkararag kakabsat. Amen. Nagkararag tayo nga rin kakabsat. Amami nga nasantuan kan manakabalin iti amin Apo. Agyaman kami Apo Diyos iti kinaimbag mo kan managayat mo iti tunggal may sa kada kami. Agyaman kami iti adu nga parabor, bendisyon nga ipapaay mo iti tunggal may sa iti panagbiag mi iti inaldaw-aldaw Apo. Agyaman kami iti panangipapaay mo iti amin nga kasapulan mi nang nangruna Apo Diyos iti pamigsa iti na spiritualan nga panagbiag mi. Kat iti dayto nga rabi Apo. Mamingsan manen nga dawatan mi iti panangtarabay mo iti daytoy nga aramid mo ditoy dalan ti kinasanto Ilocano broadcast da kayo Apo iti mang bendisyon iti daytoy nga aramid Apo Dios tapno iti kastakat adu ko mga kararwa iti mabendisyonan mapapigsa Apo Dios kan makarit iti daytoy nga rabiin ang nangruna kadagiti adipen nga usaram dagiti anchors operator kan kastamat Apo Dios nang nangruna Apo iti adipen nga usaram nga mangiburay kadagiti sasaom kat sapay kuma ta kayo ti mangted ti inspirasyon iti tunggal may satap ni iti kastangay kat adu Apo Dios iti mabendisyonan iti daytoy nga rabi kat italak mi amin Apo Dios iti bawat parte na daytoy nga aramid mo Apo kat sapay kumada kayo iti tumulong kadagiti viewers kadagiti aming nga agdengeg nga isudamat kuma Apo Dios kat malawlawagan nang nangruna kadagiti saan pay nga makaammo kada kayo kat daytoy ti dawat kan kararagmi tinapatagnagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Salamat kina Apo. Ti presensya at tangarabi iti programa tayo. Kada tagarot kapsat ket mapantay dagiti kakabsat tayo ti panagkablaaw dagiti kakabsat tayo iti online platform. Dawatag ti kakabsat tayo nga operator nga i-flash na daytoy kakabsat tayo nga magkablaaw at tangarabi ito'y programa tayo. Manani
Nanay Elizabeth dapon na imbag narabi kada tayo amin kakabsat malidayo ri Apo Dios kanana amen salamat kina Apo. Kastamot ti kabsat tayo nga Rodencio de los Reyes na imbag narabi tayo amin gagayam kan kakabsat kanana amen salamat kina Apo Dios kadwa tayo ti kabsat tayo nga Rodencio. Kastamot ti kabsat tayo nga Lari Buyat manipod pa dito ay recuerdo salamat kina Apo kadwa ta katata nga rabi kabsat. Amen. Kastamot ni Marlon Domino Gakayan na imbang ngarabi amin kakabsat malaydayaw ti Apo. Amen. Salamat kina Apo Dios. Kadada ka mo itatang ngarabi kakabsat. Kani Violeta Cacho amen kakabsat kanana. Amen. Salamat kina Apo. Kadada ka mo itatang ngarabi kakabsat. Jeffrey O. Burgos. Amen. Dati puso na kan star kani sa nga Benigno si Vinoya malaydayo ti Dios tatta nga rabi kakabsat amen salamat kina Apo kadayta nga Amen. kablaw yo ni Rose Gabriel ay magrabi tayo aming kakabsat ko iti Apo amen salamat kina Apo Dios kakadwa da kay tatta nga rabi kakabsat kani Arlinda Gaceta na imbang rabi tayo aming kakabsat nga gayam malaydayo ti Apo Dios. Amen. Amen. Salamat kina Apo kada kita kablaw yung kakabsat. Tagarod kat mapantay diti karkaritem na kayo nga i-share, i-like, i-subscribe iti programa tayo. Tapno adu pa iti madan na iti nga programa iti dalan ti kinasanto. Sa alang dagiti kailukan mo tayo diti Pilipinas. Dudi kat iti sangkalubungan iti tiro nga lubong. Tamabuy-buya tayo kakabsat iti nga platform. Iti digital platform tayo nga trabaho ni Apo iti tangata. So nga dawatan mi nga nuhan kayo pa naka-subscribe, naka-like dagiti nuhan kayo pa naka-follow, kat i-follow yung dating programa. Daytoy kat mangtod iti kasapulan iti karurwa, iti taraon iti karurwa. So nga dagiti regular viewers nga buya nga iti programa kat tagtuloy kayo nga buya tapno mabindisyonan kan maawatan tayo. Maamirs tayo dagiti nga mambanag nga espiritual nga gagapo iti Dios. Iti langit. Salamat kina Apo Dios kadagiti nga karit nat tangarabi. Tagarot kat adan tayo mutten kakabsat iti YouTube. Mabuybuya mutten iti YouTube iti nga programa tayo, iti live broadcast tayo, iti dalan ti kinasanto. Data mutten so nga dedeaw tayo ni Apo. Sunat ti mga rarami dagiti nga pamuspusan tapno masarak madanon na dagiti karurwa nga sapsapul ko ana. Ngadi agapo iti adal ti panakaisalakan. Tagarod kakabsat kat kablawan tayo dagiti kakabsat tayo nga nadanon dagiti panagkasangay da dagiti birthdays. I-play na dagiti operator tayo dagiti ati video clip nga greetings para kadakwata. Amen. Amen. Happy birthday, kakabsat. Ni Apo kumantimang dati amin nga kasapulan nyo. Kalitiman nga kasangon nyo mga nga pagkikikubat nga espiritual iti lubong. Salamat kina Apo ta. Gusto tayo mga ipapait iti amin nga kasapulan na giti kakabsat. Kan manginaynayon, mangitang taginayon. Iti panagbiag tayo ayatan nga kakabsat. Tagarod kat makangag tayo iti may isang sonata nga nailangitan nga idaton na kada tayo, nagiti kakabsat tayo, manipod pa DJ Kongregasyon ti Canada. Ikabsat tayo nga Rodrigo kan Sister Bibitaan. Iti paulo na iti sonata, iti kansyon kat nabaknang nga ayat. I-play na tayo, operator tayo. Iti nga kansyon, tinggan tayo, iti mensahe na, nailangitan kakabsat. Amen. Awan kan
kanyak tinabakna. Uray balitok kentira, ngenti kaming naikutan, batik na sa alamayit ka. O nagbak ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, napagbatig pa'y niyembalito, panagayat ni Jesus kanya. Damanto'y lubong at kupas, ayaw itin na aglabas, ngenti ayat ni kanya, patig na sa alamayit ka. O nagbag ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, napagpatig pa'y yembalito, panagayat ni Jesus kanya. Umay kay ken Kristo ita, umawat kinabaknan na, awan tulos di bayad na, kanarwami isot sa likwanan. O nagbag ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, napagpatig pa'y niyembalito, panagayat ni Jesus kanya. Intay nga rod iibkas, panagyaman di agrisan, itijay sagot gapot ayat, tetragsak tayo to tagliplipyan. O nagbag ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, napagpatig pa'y niyembalito, panagayat ni Jesus kanya. Amen. Salamat kani Apo Diyos iti nagpintas nga mensahe iti sonata nga inpa ay dagiti kakabsat tayo. Salamat kani Apo iti daytoy nga rabii siak ni Sister Laika Cruz live ditoy La Trinidad Benguet kat naragsak iti pusok nga iti daytoy nga rabii kat agkakadwa tayo manan ayatan nga kakabsat. Kat mapantayo nga rod manan iti panangkablaaw kadagiti online viewers tayo dagiti ayatan nga kakabsat ken gagayem nga nakasubaybay iti daytoy nga rabii kat mabalin kadi nga i-flash ni operator tayo iti comments dagiti kakabsat. Amen. Iti daytoy nga rabii kat kadwa tayo ni Brother Marcelino Rabino Mingo kunana ditoy kakabsat na imbag nga rabii iyo amin kakabsat. Salamat kani Apo ta adlakam tayo manen iti bendisyon ti Apo Dios. Amen. Salamat kani Apo Dios pudno nga dayta iti laklakaamon tayo dagiti bendisyon ni Apo tunggal live nga aramid ni Apo ditoy online broadcast. Kasamat ni Sister Aida Meneses na imbag nga rabii tayo amin kakabsat. Praise the Lord kunana ditoy. Amen. Kastamat ni Chance Taclindo Madrid na imbag nga rabii tayo amin kakabsat. Daytamat iti kadlaaw na. Kasamat ni Sister Cherry Natura na imbag arabiyo amin kakabsat kunana ditoy. Amen. Kadwa tayo matlaeng ni Sister Jessica Jessa na imbag nga rabii tayo amin kakabsat dayta iti napintas nga kadlaaw na dayta nga kabsat tayo. Ni Sister Maridel Javier, amen kunana ditoy.
Kastamat ni Brother George Paragas, kunana dito ikit amen. Amen. Sister Vilma Garcia Facunla, kat kadwa tayo matla ang agbuybuya, iti daytoy nga rabii. Ni Brother Greg Manodong Pukaw, kunana dito'y kakabsat, na imbag, nga rabii tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo. Amen. Salamat kadagiti kastamat ni Brother Jonathan de la Cruz Kelapio, na imbag nga rabii, kada kayo amin kakabsat, kunana dito'y. Salamat po ni Apo, iti mensahe dagiti kakabsat tayo diti comment section. Kat itin tayo nga rod pa nagtultuloy, kat mapantayo kadagiti dawdawat nga karkararag wenno prayer request nga sapay kumakat agtultuloy tayo nga ikararag dagiti amin nga dawat nga kararag dagiti kakabsat iti naduma-duma nga lublugar ta mamati tayo nga ni Apo Dios isu na ket manakabalin saan pulos nga nagbalbalay ni Apo isu na iti manakabalin nga mangagas kadagiti amin nga saksakit kan kastamat kadagiti dawat nga kararag tayo no anyang mandagita ni Apo Dios ada iti sungbat na kadagiti amin nga dawaten tayo kankuana. Ket iti daytimat nga oras agyaman kami kadagiti agtutuloy nga mangipatpatulod iti stars wenno suportada iti daytoy nga online nga aramid ni Apo ngay ket dagitoy nga maliklikong nga stars ket mausar iti aramid ni Apo Dios nang nangruna ditoy online. Kan kastamat iti nga oras nga ikat mabuya tayo iti highlights iti napalabas nga 12th anniversary iti Iglesia ti Dios ijay Sariaya, Quezon. Buyaan tayo iti video kakabsat. Amen. Amen. Malidayo ni Apo Diyos. Dito nga napalabas ng anibersaryo dito Batangas. Salamat mo ana. Sunod dito nga programa nagbalegi. Nagtibiyag, nagkiri Kristiyano dito nga lugar. Kun salamat kay Apo. Tultuloy suna mong itagtaginayon. Dagiti karuruwa iti iglesia. Tindiro nga Pilipinas. Kan kastamat iti lubong. Salamat kinasya at na tayo kakapsat. Tatagarot ko mga panaron tayo kakapsat, kabayatan na, dagiti umay nga trabaho ni Apo, dito'y
Pilipinas. Ito no Oktubre 27, iti anibersaryo, iti kongregasyon, iti Iglesia de Dios, iti Ilocos Norte. Ikarkararag tayo, dagiti kapsat, ngani apo iti mangtod, iti amin nga kasapulan da, kan dagiti kapsat tumulong, dagiti spiritual nga pambanag. So natin mangipay, iti aming bendisyon na dito nga lugar. Kan salamat kinapo, dagiti kapsat tayo dito nga lugar, katagtuloy nga daydayaw. Mapapatibkar dagiti ni spiritualan da, panagbibiyan. Ganito no, Oktubre 27 mo lang, iti muna nga Thanksgiving, iti Iglesia de Dios, iti lugar, iti Lebak, Sultan, Kudarat, iti Mindanao, iti kakabsat, iti kakabsat tayo dita, nga kailakan mo tayo dita lugar, iti Mindanao. So nga, salamat ka na po Diyos. Uray at tayo, dagiti nga lugar, kat no, matandanon na, dagiti programa tayo, dagiti sasa uray apo Diyos, ni apo, nga Amen. sa ngay Ilocano kat makikita tayo nga nagararabit ni Apo kada kita nga bambanag. So nga karkararag tayo dagiti nga trabaho ni Apo nga umay. Kaniti kasapulan dagiti extension dagiti kapilya nga ipapaaramid tayo iti paniki. Kaniti na dumaduma pa lugar. Kat ni Apo kumati mong ti kasapulan. Kanti amin nga financial kan amin nga pambanag. So na kumaiti mong tignay dagiti puspuso dagiti kapsat nga tumultulong dagiti nga trabaho na nga mangitan ti anyaman nga kasapulan ti iglesia na kakapsat. So nga pasalamat tayo kani Apo. Kanito no at di pa nagkakarag tayo nga pa nagkakadwa kakapsat ayatan nga kakapsat iti aldaw iti Lunes ket tultuloy latta. So nga kakadwa tayo, makikadwa tayo dayta nga international prayer meeting damot ti kakadwa tayo jay bagir nga taaw makararag mo ilang kini Apo. Para nagkaroon ni kapsat tayo nga laika ket dingding kani Apo Dios. Iti panagdawdawat kan dagiti amin nga dawdawat dagiti anak ng kuana ikan na iti amin nga kasapulan da. So nga kakadwa tayo karkararag tayo dagiti nga pambanag nga mangangay iti trabaho ni Apo. Tatagarot kat makatagdig tayo manen ti may sa kanta nga nailangitan. Una na dito iti Paulo na kat taayat na yung kabilangan kantaan na dagiti kakabsat tayo manipod pa dito ay Dipintin Madela Quirino i-play na dito yung prayer tayo na iting video kansyon nga nailangitan kakabsat. Amen. Amen. Pagyak mo madanagan ka, kita panunod riribuken na ka, laging tenti para Diyos inted na, ato nga ayat ipay natin ka.
Amen. Madaydayon ni Apo iti nagkentas nga sonata. Dagiti kakabsat tayo kanina nga iti ayat ti Dios ti intayo bilangan ken intayo kitaan. Ta isu ti pudno nga makaitad iti liwliwa iti panagbiag tayo. Salamat kini Apo Dios nga pudno nga nagimbag una isu na iti panagbiag ti tunggal maysa. Ket iti daytoy nga rod nga oras kakabsat nga ikat isagana tayon iti puso ken kapanunutan tayo mapantayon iti kapapatgan nga parte na iti daytoy nga aramid ni Apo isu iti panagdengeg dagiti sasao ni Apo Dios nga insagana na para kadagiti aming agdengdengeg iti daytoy nga rabii ket ti usaren na nga adipen ket ni Brother Nardino Domrique. Amen. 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 Pag raditay kakabsat, yan ko ti agdayaw, salamat kini Apo, itatang rabii, ti hundaway nga itutud na katatay kakabsat. Tapos ti kastakit makaumay tayo, agdengdengeg, agadal, agbibuya kadagiti nasantuan nga sa aso ti Dios. Pasalamat tayo kini Apo ta dito nga trabaho kakabsat ket nagundawayan tayo. Ket pasalamatan tayo unay dagiti kakabsat nga sisasagana nga tumulong ang unagi technical team kakabsat kasama kadagiti angkor tayo kakabsat ken kadagiti special song nga tayo nadengdengeg ket mangmangted tayo ti Rita iti naton tayo nga agtultuloy nga agserbi kini Apo Dios kakabsat. Ket salamat kini Apo ta ating trabaho ni Apo sa pagkamata malimpas tayo kakabsat nga marami tayo dagiti nasken nga sagudayan may papan kadagiti panang trabaho tayo iti online tatang rabi. So salamat kini Apo. Rabi ta mapantay nga rudon kakabsat iti panagadal ti sasao ni Apo. Iti hindi mapagadalang kakabsat iti continuous ti nagadalang iti rabi di Philippians 1 Pilipos 1:20 hanggang iti 22. Masaad tinyay kakabsat. Kuna na dito'y kasti nasnag ang panagpadpadaan ko ken panginanamak ajak to may babain iti uray niya no diket idinto situturedak akas masansan kastamot ita ni Kristo mapatan-op iti bagik uray gapo iti biag uray gapo iti patay tanu kinyak ti panagbiag isu ni Kristo ket ti papatay isu ti gungguna dagat ti pagadalan ni kakabsat dawatan man pay kakabsat ngayon tayo kumararag dawatan tayo ti tulong ni Apo datang Apo Dios ka manakabalin ti amin agdayo kami kinta iti kundaway Apo nga itudod mo kata kami karag kandawat mi at ti panawon ti panagadal mi Apo tutulungan na kami kuma iti sasaom nga may wanuwan tatang rabii agserbi ko Apo nga adal kada kami kirit kada kami Apo tapno makapagtultuloy kami iti panamati ni King bayan tayo ti trabaho Apo Dios dawato mi kuma Espiritu Santo isu kumati umuna mangtignay kada kami tatang rabii amin dagiti Apo ket dawatan mi tinaga ni Apo mi Jesus. Amen. Kati tatang rabi kabsat ti paulo ti pagadalan tayo tatang rabi kunana ti Ilocano ko kwa ti panagpili our choices kada ti pagadalan tayo kabsat ket babasa tayo ti Biblia na binasa tayo nga kuna ni Pablo tayo ket napatugking kuana kabsat na tanu kanyak ti agbiag ken Kristo kunana tayo gungguna kastamot iti ipapatay. Isu nga tatang rabi, malawalabagan tayo mga kakabsat, may panggap iti adal, iti nasantuan nga kasuratan. Ket dati may isang kasaludsod nga may ilukat tayo tatang rabi kakabsat. Anya nga tayo, iti pudno nga kahit nasawin, ti biag ken patay. Amu tayo kadik kakabsat, no anya ti kahit nang sawin, dahil ti biag. Ket tatang rabi kakabsat, kahit kung ibalikas kinyayo absat nga ni Apo Dios ket nangted kinya tayo iti may sa kabiyag ket masapul kumang daytoy nga biyag kakabsat
Ket maited tayo akas pamadayaw kini Apo. Nga daytoy nga biag ke makapili tayo. Iti gusto, iti nasayaan. Papili tayo kumada di biag kakabsat na nga mayan nato ipagayatan ni Apo. So muna datang arabi tin tayo pagadalan ti biag ken Kristo. Kuna ni Pablo iti surat na kuna ni Pablo agbiag ken Kristo. Ket nang saon kakabsat tatang arabi ti pudno nga biag dagiti adday iti pudno nga relasyon tayo kini Apo. Data ti biag kakabsat tatang arabi. Sanga dagi panangan ako nang ti Biblia sa lang agapo ti tinapay ti pagbiag to iti taon di kadagiti sa aso ti Dios. So nga tatang arabi kabsat kailangan aji adda ti pudno nga relasyon tayo kini Apo. Ket nga sa kakabsat adda ti kapadasan tayo kini Apo. Amen. Ket kadagiti mawat kini Apo kadagiti ning Christian 1 kakabsat na adda ti pakadas tayo kini Apo. Ket ko saon kakabsat adda ti kapadasan tayo ni Apo kag ammo tayo ni Apo. Ammo tayo ti aramid ni Apo. Tanang pakadas ta ngayrodan ni Apo iti panagbiag tayo. Dedi ammo tayo nga binalbaliwan na tayo ni Apo. Data ti biag nga bagbaga ni Pablo kakabsat takanyak agbiag ni Kristo. Ni Kristo kunana ka. So nga dahil nga biag kakabsat pinangbalbaling ni Apo. Tatang arabi na balbaliwan kanya. Sika nga dengdengag tatang arabi. Nung sa mo pa yung inaklon ni Apo, madi mo pa yung nasarag itipod nga biag. Tati biag adak ni Kristo. Kaya nga biag kung kunana biag nga panang balbaling ni Apo. Takuna nga ron ti adaking Kristo. Isubaro nga parswa. Dagiti daan nga bambanag na palabas dan. Ubay da amin dagitoy paruda amin nun. Amen. Isa kong salamat kini Apo Diyos kakabsat. Itatang arabi. No, kamamu tayo ni Apo. No, da relasyon tayo kini Apo. Kakabsat. Saan nakalanga binalbaliwan ni Apo. O di kiti pinakawan ni Apo. Dagiti basbaso tayo. Amen. Tadita ti pagayatan ti Diyos kakabsat. Amin tayo kumapalintag ka po. Iti pamali. Isang matatang arabi, amoy kakabsat ti tao. Kuna ti santo nga suratan, adayon tayo kami kini Apo. Kuna di Isaias 59 to, gapo iti basbasol tayo, kakabsat, na magsina tayo ti Diyos kini iti tao. Isang adayo ka kini Apo, nusong mo pang inaklod ni Apo. Dahil biyag na kung kuna tayo, nakapadasan kini Kristo, awang king ka. Tagda ka pa lang tatang arabi, nagtaltali na iti kinasasaad, ama nagbasol. So nga tatang arabi, masapol nga mabigbig tayo, dahil iti kabiyag. Kung natin nasantong kasuratan, madimo din gani Apo, dagiti kararag dagiti managbason, malaksid, kung nanadi ka, nagbalin iso na nga, managsamba kini Apo, mabigbigin na iti kinasasaad na, so nga tatang arabi, sikang dingdengag, kung sumapeng inawat ni Apo tatang arabi, masapol nga maamuam tatang arabi, no, dingdenggan na kani Apo, no, sikakit nilaksid ni Apo, kapsa ta na, no, di kiti tatang arabi, kasakbulan, maamuam tayo, tikinasasaad tayo, nga itibiyag, adda king Kristo. So nga tatang arabi, kapsat, nagpinta sa ko na ni Pablo, kinyak, tagbiag kin Kristo, ha? Kati papatay, inanama ko na nato. Kapsat, ti panang panggap tayo, tatang arabi, ti panang yadal tayo sa unya po, at masarakan tayo kumatipudno, nga biag, nga adda king Kristo. Unang kapsat, takuna na nga ro di John 4:6, kuna ni Apo, sakti biag kin tipudno. Awan ti makapan kini Ama no madi magnakin niya. Ket nga saon kakabsat ni Apo iso tiyan ti pudno. So masaragan tayo ni Apo. Sa kadagi panakikadwa kadagiti relihiyon, sa kadagiti panakikadwa kadagiti agdaydayaw kini Apo laeng no di kiti saraken tayo ni Apo ta iso ti antibiyag. Ket no masarakan tayo ti kinapudno kakabsat kunana mo lang di diyan waya-wayaan na tayo ti kinapudno. Ket mawaya-wayan ket pudno kunana pudno nga rod kakabsat nga datay ket nawaya-wayaan iti panakabalod iti baso. So nga datang arabi kakabsat makita tayo kumana nga daytoy nga biag adaking Kristo. Daytoy nasarakan ni Pablo di pa nagbiag na takinyak kunana ti agbiag ken Kristo. Amen. So salamat kini Apo kabsat na dadagiti sa una. So nga datang arabi kasano tayong masarakan daytoy nga biag babaan iti panamati, babaan iti panakaisalakan tayo. So masapol tayo iti panamati. Kini Apo tayong sa Kristo tak na may isalakan tayo. Kapsat ko na iti Colossus, basa kinyayo 1:13 hanggang 14.
Yung nalidom, di silaw ko. Kabsat na. Kuna na to, iso, anang lukat kada tayo. Iti pa nakabalin ti sitngat. Ket, nyal natin na tayo, iti pagarian, itungdungwan nga anak. Kuna na dito eh. Aking kuana, madan tayo, ti pa nakasubot, ti pa nakapakawan, kadagiti basbaso tayo. So nga, kabsat at ang rabi, iti ayan iti pakay sa kalakanan tayo ni Apo, babae iti panamati. Babae iti aramid ni Apo tayong Isu Kristo. Iti krus ti Kalbaryo. Anak ka iti naramid ni Apo. Diba kabsat? Intid na, tibiyag na. Natay iti krus ti Kalbaryo. May parupok iti dara na. Kahit na sa akong kakabsat, gapula una iti panagayat ni Apo kada tayo. Dahil iti pagayatan ni Apo tatang rabi. Isang masapol nga, mamati tayo, bigbigin tayo na di inaramid ni Apo. Iti krus ti Kalbaryo, tapni ti kasta kakabsat kat, maisalakan tayo. Isang ati pa nakaisalakan ti kailangan tayo palamati, kinapo tayo ng Kristo. San mo nga masapulan, mapangkati sumrek iti na dumadumong nga reliyon, anak kakabsat, san tayo nga, yan adal na yung panagsirik, yun di, dumadumong nga reliyon, tapos may salangin, no di kiti, panamati tayo di inaramid ni Apo tayo ngayon sa Kristo. May kadto ako na natikaw di panagsuro tayo, kadagiti adal, winusursuro ni Apo tayo. Ket ni Apo tayo sa Kristo, kung na di 1 Peter chapter 2 verse 21 and 22, ti adal ni Apo, inikan na tayo ti ulidan, nga ni Apo sa ang nagbasol, sa nagramit iti may kaniwas, kakabsat, may kaniwas ti pagetan ti Ama, no di kiti nangibati tayo, kinya tayo ti ulidan. So nga tatang arabi, dagiti mahot magkini Apo, kakabsat, dagiti agtaltali na edi ti kinapudno, kung na natin kakabsat, at ati may isang sursuro. Amen. Dati may isang sursuro, iglesia ni Apo. Dati pagitan ni Apo, may salakan tayo. Dati pagitan ni Apo, mapasanto tayo. Dati sursuro, iglesia ti Diyos. Ti pamilya ti Apo. Kami may sa tibagi. Kami may sa iglesia ni Apo. Iso nga dati yung kakabsat, ngayon mawat ini Apo, masapol nga, kung natin sa kasuratan sa Tagalog, pagsakitan natin. Maganda kung matinakil nga talagang pag may saan tayo, iti sursuro, iti adal, ni Apo tayong Isu Kristo, kami may isang arod iti iglesia na. Kada tayo aming kinay kapon iti iglesia ni Apo. Ikaw nga dagiti isang pay ngumawat kini Apo. Masapol nga mabigbigyo ti kinapudno babae ti pamati, kuna na di Acts 2:47, da tayo mismo inayon ni Apo iti iglesia na iti pamilya na. Ket dagiti di mo pamilya ni Apo, ket adalan da tayo tatangarabi, nga masapol nga suruton tayo ti pagitan ni Apo, masapol agtalin tayo ti sursuro iti iglesia ti Dios. Tapno iti kasta kakabsat, mapagtalin tayo dati adal dati sursuro nga awan iti sabi ni di Tagalog awan ti dayan awan ti kinaspusit na kapsat. Kapsat dati may isang istorya nga nangyayari. At ako ti may isang pastor nga napinget iti panagserbina. Oreg may isa magnaisuna ti 10 kilometros, 15 kilometro ti pagpagnaan na. Ubus na ti portana, allowance na, tapos ti kastat makapani di lugar ngayon na pagsiserbiang kakabsat. Napingat iti trabaho, may panggap iti spiritual kakabsat. Di bagbagatan tinasanto nga suratan. Ngam numali dahil adal na kakabsat, kore pa napingat data, kore pa ibubus na ti pigsana ng portana kakabsat. Numali ti adal na, ikadwa na kalaan nga may labog kakabsat. Iti yuyang, iti abot, di pa nakadusa, isang masapol nga agpili tayo tatang rabi. Di pa nakaisalakan, sa gagapu dahil tao, nanging sidagking ka, napingat, sa tanang saan. No dikit di pa kaisalakanan tayo tatang rabi, awan sa bali dahil adal. Adi adal nga nalintag, adi adal nga nadalos, adi adal nga mangtad kinya, di pa nagbalbali, dati importante tatang rabi nga masarakan tayo, iti panagbiag tayo. Ananong tayo na iti adal nga may taptapuyok ti angin nga kabsat. Ananong tayo iti adal nga saan tayo mga mabalbaliwan. Ananong tayo iti adal nga saan makahisdag kini Amo. Iso nga tatangarabi kung nananti ka kinyak ko na ni Pablo ti agbiag kin Kristo. Iso nga tatangarabi masapol matan tatangarabi kasi kagdengag no sa panginawat ni Apo pumili ka pilyam iti pudno nga pamati. Kakabsat, dati adal tayo tatangarabi, dati Kristiyano, dati masapol nga, ilay kakatayo, dati masapol nga ayatan tayo, dati nga adal kakabsat. Kakabsat, iti panakaadal, unong pudnong at adal king Kristo,
bagay tayo dahil iti makapagkaisalakan kanya tayo. Tiputong adal. Buwan kakapsat. Na napadas tayo, napayag tayo mutan kanya po, at dapat unun na kada kami, awang mutin niya man nga sinirkan tayo nga reliyon kakapsat. Puno sekta ti reliyon, ngayon tayo sinirkan. So di na mati tayo, itipudno nga pamati, itipudno nga adal, anak tinakita tayo. Binalabaliwan ni Apo, iti panagbiyan tayo. Diba? So magpaspasalamat tayo kanya Apo, tinindak lang unay nga sagot na kada tayo kakapsat, tapinili na tayo ni Apo. May sa ating ano gundaway nga nakita tayo ti parabor ni Apo, di kinamagayat ni Apo. So kung ni Aring David, amoy kapsat, di masarakan na, di marikna na ti kinasya ni Apo kinyan. Ano ti kunana? Apo alaag to ti ko pati pa nagsilbi. Kuhan kakabsat. Masapol nagsilbi tayo ni Apo. Tawanan ti sa balimot nga maitid tayo. Akas talali, unusukat, iti kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo no di gini. Pagsilbihan tayo, iti Diyos nga namarso kada tayo. Di man, dahil naman ti magbaga di Ezekiel, sa pulong iti Diyos ang namaraswaking ka, bayat ti kinay magtutubo. Pagsilbihan ni Apo, aklunan ni Apo. So kung inawis na ka ni Apo, nagsilbi ka kini Apo, dahil dan kakabsat, iti panawin, nga itid lumutan, iti biyag mo kini Apo. So kung natin kakabsat, may sapay, sa lang nga dahil panamati ti kini Apo, then, adi pa nagsilbi tayo kini Apo, Diyos kakabsat, masapulata. Ay ayatun na tayo ni Apo. Isumorti mo na yung may kanya tayo, di ba kakabsat? Akon tayo pa inayat na tayo ni Apo. Dada ita teenager ni Apo kakabsat. Ayat ni Apo. So nga hindi nagbasol ti tao, hintod na ti, bugbugtong na, tayo ayatan na ti tao. So nga dahil kakabsat, nga araramid tayo, at dating trabaho ni Apo, dating online service kakabsat na. Dati panagadal, itidalan ti kinapudno kakabsat, dati mangilutong ka tayo, dati intid ni Apo, nga aramidin tayo, di ba kakabsat? Dati ayat nga na iparupok iti puso kanagam tayo. Iso nga marami tayo dito. Takayat tayo nga kapsat. Nga dagiti tao makangudamot ti sasauna ko. Kensi ka tatangarabi. Nagdungdung ka. Agbuy-buya ka tatangarabi. Nasa mo pa inaklon ni Apo dito kapsat. Iti wagas ti Diyos at iti paraan ni Apo. Tapno iti kastagata masarakam ni Apo iti panagbiag mo. Kahit kung nang ti kapsat, ayat nga nang nagdanunan. Diba kung nanay Roma, chapter 5, verse 5, nga dahi ayat nga dahi iso ti mangpilit kanina, kinyataya, tapos tayo mag-share, dagiti sasaon niya po, saun tayo, baliksun tayo, saun niya po. So nga dahi nga online kakabsat, dahi tiwagas ti Diyos, at iti pumuspuson ti Diyos, dahi ti ayat ti Diyos, tapos ma-share tayo, maitid tayo, tigundaway tayo, kakabsat ti tangarabi, nga makapag-adal, makapagdangag, dahi ti duma, ti sasaon niya po. Dahi ti katsagot ti Diyos kakabsat. When kakabsat, di mo dahil panakaisalakan. Sagot ti Diyos. Kada tayo. Ano kayo nasa huli sagot ti Diyos. Dahil ko intod ni Ampo kada tayo na madi tayo mang karapat dapat kakabsat. Na tumanggap kadagiti parabor ni Ampo. Dahil nga rin sagot ti Diyos. Madi nga kadagiti aramid tayo. So nga isalakan tayo. Gaputi sagot ti Diyos. Gaputi ayat ti Diyos. Gaputi ni Ampo tayo ng Yesu Cristo. Nga tatangarabi. Makita tayo nga nagayat mo na ni Ampo. May kadwa ko na nakakabsa ka na. Iso nga na biyag nga kinlakay tayo na yung muna. Dato ko biyag ken Kristo. Nakakabsa ka na. Biyag ken Kristo. Iso nga napitas unay, numapili tayo dahil biyag nga ken Kristo. May kadwa, kung ni Pablo, kakabsat, may kadwa nga panang ipalawag, ipapatay ko na gungguna. Happy nga tanay, baga ni Pablo, nga ipapatay ko gungguna. Saan mat nga kaya nga tasaon ni Pablo nga matay isunan, alimaw tatangarabi. Di pa patay king Kristo. Kahit nga tangasaon nga tatangarabi, matay tayon tatangarabi, madi kakabsat. Kahit nga saon na di kakabsat. Nga matay tayo king Kristo, kuna natoy kuna ni Pablo gungguna. Kahit saan mat nga iadol tayo nga tatangarabi nga alaon na tayo ni ako, madi kakabsat. No dikit day kahit nga saon nga ipapatay king Kristo kakabsat. Tayo kadwa na tayo ni Kristo. Anyat ko na di Galacia 2:20. Kuna na di siya na ikadwa ano lansa kin Kristo. Na ikadwa. Iso nga iti papatay panakikadwa kin Kristo. Panakatay kadagiti na material ang nilulubo ni panagbiyan. Panakatay kadagiti basol nararamidon tayo. Panakatay kadagiti daan nga panagbiyan. Natadiyad adol tayo. Iti papatay ko na natoy
King Kristo kung natin kaya nang saon ni Kristo na tayo kada tayo tatang rabi. Ibiyag tayo King Kristo tatang makikita nga ni Kristo. Tigbibiyag. Na tayo humot nga na ikamang kini Kristo kakabsat. Diba? Ayidaan. Ibiyag tayo. Di makikita kanya tayo tatang nadalos nga biyag. Nasantong nga biyag. Nalintag nga biyag. Taday tang rod iti pagayitan niya. Iso nga tatang rabi kakabsat. Dahil iti bagbaga tinasa itong kasuratan. Dahil iti daadal tayo. Kakabsat tatang rabi. So nga dahil gungguna nga kadwa ni Kristo. Kakabsat unik papatay na daki ni Kristo. Dahil takot. May isa nga parabor ni Apo. Abay may baga tayo nga parabor ni Apo kakabsat. Mo yung kakabsat ni Mahot kang ni Apo. Saan nakalanga binalbaliwan na ni Apo. Saan nakalain ni salakan ni Apo. Dapat dahil kung kurata dahil nga niya dahil. At dati tal na. Di pa nagbiag. Amen. Mamatay ka ken Kristo. Matay ka kung guna ken Kristo. At dati tal na. Di pa nagbiag. Tal na gaputan na isalakan tayo. Manipot di bason. Di ba? Kung nagamin di Roma chapter 5. Verse 1. Roma chapter 5, verse 1. Panati kaupsat, 5.1. Idinto nga rod, anapalintag tayo gapo ti pamati at daan tayo. Ti panakikapya ti Diyos gapo ken Apo tayo. Yesu Kristo. Kanyo kaupsat, at ti panakikapya. At dati tal na. Amen. Salamat kini Apo. At ati marami ti Diyos kada tayo. Gapo di pa nakaisalakan. Natal na tayo kakabsat. Diba? Ika nakatital na tinakaw. Ika nakatital na ti kapanamutan. Ano mga pasama iti ba nagbiag tayo kakabsat. Panilapsot na tayo ni Apo. May papankadagit ng bambanat kat nagpintasan kakabsat. Namutay tatang rabii. Nga ni Apo Diyos kat ay ayadan tayo kakabsat. Anapay. Kakabsat makita tayo. Dadi kinalangitan, no kinadayag iti Diyos, di ba? Makikita tayo, at daan tayo terag, mariklik nga tayo, ti presensya ti Diyos. Dapat tinapintas sa karabigan sa, di ba? Among nga Diyos mo, among nga salakan ng luna, mariklik naman na yung presensya niya. Awang nga ro day pan, hatol, nagigitid na taking kakabsat at karabi, at yung presensya niya. O kung ni Nehemias, kakabsat, takas talauna yung mariklik nga dati, sa uni Apo, ti parang tignan ni Apo, di nagbabaitan na nito na. The joy of the Lord is my strength. Itirag okay ni Apo, iso tayo tibigsa, isa nga dagiti kakabsat ka pa, nga makikita kung naman pa'y maiwasan tayo kakabsat na, lumakay tayo, bumagat tayo, bumurapay dagiti bubuk tayo. Nagragsak, nagsirbi ni Apo, natatibag nasan tuwang kasulatan, the joy of the Lord is my strength, na tirag okay ni Apo, iso tayo tibigsa, kung na pa'y diawit na, mababaliwan ngayon aldaw akas agila. So salamat kini Apo at ang rabi. Kaya ito ay kunante mangmangtad ka tayo, nga amu tayo, nga adda Diyos tayo. Diba? Mangmangtad kinyate tirago, nga amu tayo, nga adda Diyos tayo. Amen. Salamat at si Diyos tayo ko. Sa ti Diyos nga kaslay tilubong. Na di Diyos tilubong kapsat. At dati Diyos silubong nga makita tayo, damatadang hindi naman makakita. Dalapayag da, hindi naman makangag. Dati saksaka da, hindi naman makapagna. Dati Diyos silubong. Iduduma, ti Diyos da, adi pirak da. Iduduma, ti Diyos da, dati tiyan da. Ngamda tayo, kapsat. Amu tayo, nada Diyos tayo. Amen. Tatangarabi kapsat, kahit mo ipakita tatangarabi, iti pa nakabalin ti Diyos. Nga inawat tayo. Amo yung ti Diyos, mo pinagsiribyan tayo, nga pinamatyan tayo, kapsat ko na dito ko pa. Dito ka, Diyos, daan mo babulga. Ay Diyos nga saan nga matignay. Kung na awit 102, verse 27, kapsat ko na at dati Diyos tayo, makapagtali na agingga, ididamo, agingga na itata. Dati Diyos, nabasaan niyo di awit 102. Verse 27. Makapagtila na diba? Saan nga mapuko ti Diyos tayo? Iduduma, mapuko ti Diyos ta. Kaya inyupur da lang ititangad da, napukaw, napuko ti Diyos da, nakunada. Nung tayo tatangarabi, ti Diyos tayo, saan nga magaraw? Manipo didi, aging gana tagta. Anapay? Ti Diyos tayo ka unchangeable God.
sangat balbali ti Diyos nga mo tayo. Kahit nga sa un kakabsat dahi ti Diyos tayo nga daytoy, ako nagi Numbers 23:13 ko na nagi kahit mapagtalkan tayo kang kanayon. Natungpalan na dagiti karay na kada tayo. Dahil ti Diyos ginawa tayo. Mapagtalkan. Namang tungpal ka dagiti karay tayo. Dahil ti Diyos ngayon ako tayo. Sa iso nga nagsalamat tayo ni Apo, nabigtig tayo ni Apo. Dahil Diyos nga dahil ti kapsat kaya na aramigan dagiti inkarina kada tayo. Ano yung may kaalo? Kapsat. At the Diyos tayo. Lakas talauna yung ti panagayan. Amen. Panagayat na kapsat. At atagot madina yung duman ni Apo. Nung pekas taon iti bason tayo kapsat. Kinayat na kayo. Diba? Nagadulag yun ng tao na siguro mas karapat dapat kuman. Yung salamat na yung kundawayan tayo at ang arabi. Mabigbig tayo niya. Kung na nangarod, takas talaunay kaya ti Diyos. Kaya ti cornerstone ko na ti bato na pundasyon. Natakin ni Apo kapsat. Kaditi ngayat na kapsat ke isang kalubungan. Kaditi saan tayo nga mabaliwan ng kapsat. Yung sakripisyo na intid na itibugtong na anak. Tapno ang biyag. Tapno iti kastagat. Ang biyag. Manipo dito ipatay. Tapno iti kastako nag-i-Korintiyang kang gamin. No ti Diyos tayo. Nakay kan saan nga nagungar. Wala nga. Awan silbit ko mga titiyo. Salamat na ni Apo. Bagamat na kaiso na. Kalpasan kita long aldo kapsat. Nagbiyag. Matipatay kakapsat ke talagang ino-overcome niya ako. May katlo kakapsat na pagadalan tayo. Di pa nagpili. Kalpasan nga nakita tayo, dahil biyag kakapsat. Kalpasan nga nakita tayo, tayo ipapatay. Di pa nagbiyagayam, dapat atakin ni Kristo. At ipapatay, dahil di pa nakikadwa kini ako tayo sa Kristo. May kanunong kini Kristo. Kakapsat, tanong alam niya ako, tibiyag tayo. Dati biyag tayo, nagdanayon, kinisaklan niya ako. So, matatang arabi sabi ko man, nakita tayo. So, dahil ti pa nagpili. Ano ti piliin tayo na, kakapsat, piliin tayo, kakapsat, kinasiyahan. Sa tayo nga piliin ko mati bagbagi tayo. As sino ka diti tao, magpili, bagbagi na. Ang dati, nasan tang kasurakan, di baro nga tulang. Dati may isang tao, pilpilin na lang, dati bagi na. Di umapit nga rin tinagadoan nga tiramidad ko na. Tiramidad. Tibagit ko na. Inapit ko. Sabi ko, kararwa, at nagiging naisagana ng parking ka. Mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Kaya nyo, kapsat, piniliin lang, bagbagi na. Manya ko na ni Apo, at ang marabi, si kang amaag. Nagitain sagana nga dagita, papanan na na dagita. Masublihan nga alaan, dati kararwa. Kapsat may sa tibiyag tayo, kung nada nga rod ka, bisita lang tayo. Bisita tayo lang itirabuti-lubong, kapsat. May isang aldaw, pagpanawan tayo. Kaya yung kailangan, sakbay nga maalaan ko man ni Apo, ti panagbiag mo, tatanapig sa kabay pilyon, ti Diyos nga namarsoking ko. Namarsoking ka. Iso nga tatangarabi ka, kapsat. Saan tayo matuladan tayo dyan? No, di kita tutuladan tayo ni Pablo. Kinyak ti agbiag ken Kristo. Kanyak ti matay ken Kristo. Kita nyo, kapsat na. Iso nga tatangarabi, panagpili. Lagi kunin ni Diyos, anak ko na ni 24:15, di Diyos we. Inawis na dagiti panglakayan ni Jai. Ako tatangarabi, tatangal daw. Kaya na Jai natin ko na piliin nyo, sinutin nyo, ipagsilbihan nyo, dagiti Diyos nyo, kaya dagiti Diyos ti amurehe yung nanang ipagtatangan da ko, dagdagada, pagtatangan nyo ko, dagdagada. Ngamda kami, ni Diyos we. Kaya tatangarabi, hagsirbi kami. Piliin mi ni Apo. Kapsat, dati kong daway ng edad ni Apo. Bayad itikin na magayat ni Apo. Iti nga edad kayo. Kasi kang dagdangag. Hindi ka mo na yung manot edad mo. Ngam ni Apo Diyos ka kapsat. Muna tayo. Dati edad tayo. Dapat bilhin tayo ni Apo. So magmamanungal daw. Taon kapsat. Udang oras. Agkirim tayo magtan kapsat. Salamat kini Apo. Biag king Kristo. Timatay king Kristo. Gunggunan. So ang kalpasan ng kapsat. Ngayon kayo nadangag, mangmangag, ti adal ni Apo, iti awis ni Apo, kuna na itata ti aldaw, ti panakay sa lahat. Nga panggapon tayo at tangakapsat, narabi, nga ipakita tayo, iti biyag, kanti patay, kanti nanama, nagda king Kristo. Kapsat, may manan, ti oras tayo, alas 9 manan,
Dito pa di upline ko. Salamat kini Apo. Dati kong daw yung intod na. Sabi ko mo dati basig ng oras na nausap tayo kabsat. Nga nang ipungyadol, tisaso na ako, nang isir ka tayo. Nagiging Kristiyano yung mga kini Apo. At talindad tayo kini Apo. Nagiging sampay yung mga kini Apo. At nangarabi, pagpili ka, pagdesisyonan nga ni Apo. Kaya yung tibiyag mo ni Apo. Taklunan ti panagbiag. Kaya may kadwa kami kanunong kini Apo tayo ng Kristo. Na yung bag ngarabi tayo kabsat. At nangarabi, tayo yung kadagiting kabsat tayo. At yung platform, isa magmamanong tayong oras, kita nagtutuloy na dating ang trabaho niya ako. Amen. Wala naman doon. Amen. Amen. Salamat kina po Diyos. Kaniting mensahe na tatang Arabi. Salamat king kuana. Sulat itong mulong na tayo. Ito programa na italang di ka na santo. Salamat kina po. Naging viewers tayo. Kiladuan na tayo. Naging ito yung pasat ito programa. Salamat mo tagiti anchors, Sister Laika. Salamat ni operator tayo, ni Sister Shannon. Pero ito ba? Tarot nga Rabi, ti panaglipas tayo kakabsat. Kat kararag tayo. Siya kung timangin ng ulo, ti panagkararag tayo na ito nga kakabsat. Pumaya Diyos na manakabalin, nang iparsway ti langit kandaga. Salamat Apo. Tang Rabi, hindi po tayo kaya sasaom. Nga nalawag. Salamat ka ngayon sa mo tayo kapsat mi. Dalan iti na spiritualan nga bendisyon tang Arabi. Salamat ka nga pudno tibiyag nga dadaking ka iso ti pudno nga biyag nga panagbalbalay iti lubong. Tahanlag ti lubong dagiti nga pambanag no dikat naging gay ti agnanayon. Salamat ka dagiti amin nga ayat mo kami kan kadili nga pribileyo ngayon mo kada kami. Dito nga parabor. Salamat ka dito nga piyan. Tulungan na kami nga dito yung panakaisalakan ka nagkinayon kan maalwadam mi po. Kan sikat tumulong ka kami kan iti kubat nga espiritualan. Tatagarot nga Rabi kadaw-dawadam mi kan karkararag mi sa kumati mong tad iti simpang nga panagturog mi kan iti amin nga sa pula mi nga espiritualan kat ikararag mi danon mi ka ta sikat tumultulong sikat mangtad ti amin nga kasapulan nga espiritualan kan mangtad di balay nga iti nga bambanag di sasaw maapo. Salamat itang Arabi iti nga programa ngayon sa Diyos. Amin nga bambanag nagati kat binawat mi kan karkararag mi di dapat unay nga nagan Jesus nga po mi. Amen. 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 Salamat. Imbag nga Rabi. Amen. Imbag nga Rabi. Kada kayo amin kakabsat. Intun sumaron naman nga live broadcast tayo. Amen. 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 Good evening. Good night. Bye.